Hi, hi. Salut, salut. Hello, hello. Bonjour, bonjour. दोपहर का सलाम. Good afternoon. Bon après-midi. Bon après-midi. शाम का सलाम. Good evening. Bonsoir, bonsoir. रात का सलाम. Good night. Bonne nuit, bonne nuit. आपसे मिलकर खुशी हुई. Nice to meet you. Enchanté, enchanté. खुदा हाफिज. Goodbye. Au revoir, au revoir. जल्द मिलेंगे. See you soon. À bientôt, à bientôt. आपका शुक्रिया. Thank you. Merci, merci. आपका बहुत शुक्रिया. Thank you so much. Merci beaucoup, merci beaucoup. برائے مہربانی. پلیز. اگر آپ فارمل بات کر رہے ہیں تو s'il vous plaît, s'il vous plaît. اور اگر آپ انفارمل بات کر رہے ہیں تو s'il te plaît, s'il te plaît. معاف کیجیے گا. Excuse me, excusez-moi, excusez-moi. افسوس یا معاف کیجیے گا. Sorry, pardon, pardon. میں معافی چاہتا ہوں. I'm sorry. Je suis désolé, je suis désolé. یہ افسوس کی بات ہے یا یہ شرم کی بات ہے. What a pity. Quel dommage, quel dommage. اگر آپ بہت جلد اور بہت آسان طریقے سے فرینچ لینگویج سیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیوز ایزیلی مل سکیں. میرے چینل کا نام ہے آئیڈیل فار یو.